Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti aijja 28 tarík August 2020, cúkkurbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Amerikaye Bormar mozlum ókkolor sát asé hoi goijjé elan. Arkanottú bot loi neli giyé goi de 47 zon dórat foijjé Irawatir mazé. Budirangot maincé kobul gorér NVC card. Koksbazaror Rohingya begor kemot bari zoror zoriya merir hainda bángi óiye hótara. Arkan Pauktor Congpru begor kemor halot. Mongdor mazé Guruna Kuiya mazé milizuli der sanda korona vairusolla. Hóboror tofsil. Arkanor uttor dákot geille 3 bosór age bicí bura adamabazi atong hamla ói baade lakálaki Bormar manúic ókkol górbar eri di dagu foijjé. Bicí manúic dukkót fori yáto yátti bára aró bicí bura halotore samna gorá foijjé. Ei woktót Bormar bout zaga ókkolot insani somaj ókkol musolsol dukkór samna gorá foredde etolla Amerikar torfótti bicí perecan ar bezar óiye buli hoiyé. Amerikaye cánti tuadde mozlum ókkolor fúañti háte hát milai dustiyana hísafe musolsol sát di zaibo hoi elannama niyalaiyé de yíanot likké. Irawadi, Molmai, Diyar, Bogli cóor loi bazáiya hálotti gura but ekkánot Arkanor manúic morot 11 zon, miyala 29 zon edde gura fuain dui zon edde buçor manúic fañs zon, bekkúne 47 zon dórat foijjé. Sínore Laingbungor fulic fous, Laingbungor zimmadaror daiye hóbor mozin zai dóijje goi de. Ítarare dóri buçottí kulot notuli uorer hókumotore intezar gorér buli hoiyé. Budirangor elakar maincé NVC genocide card ókkol neladde hóbor ekkán niyelle. Ei macot bicí maincé NVC card loiyé buli hoiyé. Yá korona vairusolla hañsari bon goilleyó, bon goríbar age háfta dui háftat bicí maincé card niyalaiyé, ek dine hom az hom 250 maincé card niyalaiyé buli hoiyé. Cóoror atahañsé cótkara hom az hom 40 zon, bicíttí bicí 50 zone NVC card lofélaiyé buliyó hoiyé. NVC card dóri decóitta bonibar dorhás di baade bidecót zai ham goríbar irada loi bicí icca maincé lalosot ai card lodde dahá giyé buliyó hoiyé. Bangladec Koksbazaror Rohingya kemot bari zoror zoriya murar haindar meri ókkol norom ói hainda bánga wakiya ókkol óiye. Gelle hailleyó kem nombor E, blok B 28, Balukhali 1, Maji Janab Usmanor elakat hainda bángi manúic sairjon merit dabi gilgói, ziínore atahañsir maincé wokto mozin niyalai lofélai faijjé. Hínolla bicí guzorakána ókkol nuksan ói giyé goi ar hótarar mazé asé hoi riport de faraiyé. Pece hédmot. Arkanot korona vairus fara bori zargoi de etolla fura Arkanot górot tákibar stay at home hókum niyalai baade Pauktor Sintamo fara Cokpru begor kemor halot bodoli giyé goi. Zere kemor lidare kovidor hótara noben banafán hifazotire húcaror sáte amol gorí zaibo hoiyé de yíanolla kemor maincé cúkuriya ada goijjé. Pauktor mazé vairus boré de halotot gazor takid goríbar hána ekkán toiyar goríbar monsuba banaiyé, zere hát duwar sohulot camil goríbo de yían kemor lidare towajjo di hoiyé. Kemor maincóre neilte goilte mask lagaibálla, hámica hát duwat táibálla, manúic dhái dhái zama noóibálla ar age bari ehtiyat goron elaicottí bera behétor de. E mozin ehón foijjé de abar biyaramore farai faribálla sehétor wozarar elanore kodor gorí tambi goríbálla hidayot diyé. Arekkán bara sinta nogoríbálla yó hoiyé, ehón faradde G614 ibá D614 ttí bera tezir sáte faraileyó hótara D614 ttí bera bicí noó de yían yar halote sabit gorér, zere hótor bare hédmotor intezam gorár zorurot noforedde yían loi hoi fare. Mongdor Mruma Shirekwa Noiya Farar Middle Schoolor headmaster Daw Temir Nying Mitazuye Mongdor Guruna Koyat COVID-19 aba biyaramor babote hár muckil ókkolot estemal gorí fare fán 1,20,000 tiañ sanda diyé. Endilla Mongdor Siddafarar ICRC Mongdor ofisor janab Khaliku Anwar hoóde Ulamiyeyó 20,000 tiañ sanda diyé. Nek hamot deri nogorí modot goijjé dé headmaster siyamaji Daw Temir edde janab Khaliku Anwar hoóde Koulamire Guruna Koyati cúkuriya ada goijjé dé endilla ítarar dórmo loi ítara duaiyó goijjé. Mongdor mazé ruki tulé dé garí tinnán asé, inti ekkánor injin hóraf óiye dé tolla sandar zorurot foijjé buliyó hoiyé. Sanda dile 09450559011, U Chitu Khain, 09250242566, U Ula Khain, 09250330025, U Chote Naingor ere mobailor duara rabta gorí sanda di faribó hoi elan goijjé. বাংলাদেশ সরকারকে অসংখ্য ধন্যবাদ রোহিঙ্গাকে মানবিক সাহায্য সহায়তা দেওয়ার জন্য। জিন্ডিসার সার্ভাইভার অকলে বেশি শুকরিয়া আদায় করে বাংলাদেশ হুকুমতরে। সেপ্টেম্বর 2019 যদি ক্যাম্পর মাঝে 4G, 3G internet service no আছিল। ইয়ানোর জরিয়া জিন্ডিসার সার্ভাইভার অকলে একজন আরেকজন তালুক গরি ন পাইতো। নিজর মা, নিজর ভাই, রিস্তাদার যদি মরি যাইলে গই, বিদেশত্তু ভিডিও কলর মাঝে চাই ন পাইতো। এহনর টাইমর মধ্যে একজন আরেকজন চাই পারিবলা বুলি 3G, 4G internet service three চাইরগান জিন্ডিসার সার্ভাইভার ক্যাম্পর মাঝে খুলি দিয়ে। ইয়াল্লা জিন্ডিসার সার্ভাইভার তরফত্তু দুনিয়ার মাঝে যেদুন ইনসানর হকল্লা হাজ গরি দে UN ত্তু শুরু গরি বেগ্গিনরে তরফত্তু বাংলাদেশর হুকুমতরে শুকরিয়া আদায় গইজ্জে। আর দাউত্তু জিন্ডিসার সার্ভাইভার অকলরে এদেশত থাকিবলা কয়েকটা কার্ড দিয়ে দে। ইন লইয়েরে এক ফ্যামিলির তরফত্তু দিয়ান দিয়ান দোয়ানত যাইয়েরে সিম কার্ড কিনি ফারিবো, দিয়ান অর্ডার কিনি ফারিবো। যেন ইন্টারনেট সার্ভিস দিয়ে হেন, internet service in লইয়েরে সই হাম ইস্তেমাল গরিবলা বুলিয়েরে, গরত হাস্তাক্ষর ন গরিবলা বুলিয়েরে, উগ্গুয়া রোহিঙ্গা কওমর এক্টিভিস্টে বিদেশত্তু অইবলা হইয়ে।